to ask. Now they probably don't even have a future anymore. Because that future was sold so that a small number of people could make unimaginable amounts of money. It was sold and stolen. Låt mig utan vetenskap på bamsar bayru narak Ödidi weatherbeat Tadakha flamdi Hwythigur hunan labiad atslas Tanas neidra sondunar Timlo di weatherbeat Dechrau flamdi Wach gosunig ni o barais Hwn ger waliau maes o ddi ffeithdydd cynyddol sy'n yn niwed o gais Hawl I fyw ond yn colli ein llais Chwareli a chi gwylio o braith yr imam ydy'n taith ar nefod y siai Lwch mae'n i'r tanwydd atgaf pob amser yn fair yn arall Ydy ddiwedd y byd Ta dechrau flamdi Chwythigur hunan laddiad atslas Tanas yn neud ras o'n dynnar Teimlo fel diwedd y byd A dechrau flamdi Does dim mwg e gynnar I fflam Rhyfel di ar fel cyd ar dŵr dinam Yw'r catalyd sy'n cyhyd o ein tan Nid yw hyn dal trysad wyt trw cam Ond mae parch a charad yn lletsgam angen reidiol mwyn sicrhau ein ffram Lwch mae'n i'r tanwydd atgaf pob amser yn fair yn arall Ydy ddiwedd y byd Ta dechrau flamdi Chwythigur hunan laddiad atslas Tanas yn neud ras o'n dynnar Teimlo fel diwedd y byd A dechrau flamdi Lwch mae'n i'r tanwydd atgas pob amser yn bair yn arall Ydy'n ddiwedd y byd A dechrau flamdi Chwythigur un aladdiad atlas Tonau'n neud ras o'n dynall Teimlo fel diwedd y byd A dechrau flamdi